Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d un croquet au miel. Bnin mliḥ mliḥ. La yettefruri bien bien, yeɛni ẓriɣ ad kent-teɛǧeb la recette-agi. Isufar ad theggimt, teḥwiǧem daki yiwet n tejɣudt n bicarbonate, nnefṣ n lkas, ur yettaččar ara, n sskeṛ, nnefṣ n lkas n tament, lkas n zzit, tlata tmellalin, d upaki n la levure, 10 igramen, bien sûr, wahi teẓramt yakk belli yesɛa 10 grammes. Sɛiɣ daki tlata lkisan n lfarina, d ad rnuɣ, mačči d ayaki ay uqmeɣ, tettemxalaf lfarina. Le quatrième, toujours, ilaq ad ternumt s leɛqel, parce que la pâte-agi ilaq ad tas d talqaqt. Voilà. Donc, ad zwireɣ ad ssefsiɣ tament, sskeṛ, yakk d zzit-agi. Ad ten-id-ssefsiɣ. Ur ilaq ara ad kkseɣ afus-iw seg-s, parce que mulac ad yefsi, ad yeḥreq sskeṛ-agi. Aql-i la t-reggiɣ kan s leɛqel tura. Kiki, sima yefsi sskeṛ, xaṭer mulac ad yeḥreq. Ma twalim yefsi sskeṛ, atan yefsi. Ad d-ddmeɣ tijɣelt-nni bicarbonate, ad tt-id-smireɣ. Ad rwiɣ akkaki. Ad tt-ǧǧeɣ akkaki quelques secondes. Quelques secondes kan, ad tt-id-kkseɣ. Voilà. Voilà, twalam amek i tuɣal, akufet-agi yakk, ad yuɣal cwiya akka. Voilà. Ad as-ssenseɣ tura. Ad t-id-smireɣ ɣer lyan, anga teḥwiǧem. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Voilà. Tura tebɣam s ufouet neɣ s lbatteur, ad ttruẓuɣ yiwet yiwet n tmellalt. Kul yiwet ad tt-rwiɣ weḥd-s. Ama terwi mliḥ mliḥ yiwet, ad ternum tayeḍ. Voilà. Ad s-d-uqmeɣ une pincée n lemleḥ. Tura ad smireɣ lfarina-yaki. Daɣen lfarina-yaki, mi wen-nniɣ ttemxallafent tmellalin. Tella tmeqqrant, tella tlemmast. C'est pour ça, lkas aneggaru, ilaq s leḥder kan ad tesmirem. Donc, voilà, bac ad tesmireɣ akka cwiṭ. Atnin daki tlata lkisan. Ad tesmireɣ cwiṭ, iwakken ad d-siffeɣ apaki la levure. Voilà. Voilà. Tella lfarina i icerben. Llant la quantité ma teddmeḍ, zeɛma tura nniɣ-awen lkas n tament. Balak lkas ad teddmemt yeččur fakin-inu, neɣ izad deg-s, neɣ nekkini yenɣes. Tu vois, donc, c'est pas, Lfarina, c'est toujours s leɛqel, lkas aneggaru, c'est toujours s leɛqel. Voilà. Aql-i xedmeɣ-d daki tlata lkisan. Ad ruḥeɣ ad d-rnuɣ, bien sûr. Atan daki tura xedmeɣ-d rebɛa, waki d wis xemsa. Akka. Wis xemsa, aql-i s leɛqel, s leɛqel kan ad ttaddameɣ, parce que ilaq ad yili la pâte ad tili rqiqet. Donc, akka. Voilà, ad kkseɣ kan cwiṭ akka. Voilà. Atan tura kfiɣ-t-id. Ɣer daki yewweḍ wis xemsa. Ɣer da. Donc, ur wwiḍen ara xemsa. Jemɛeɣ-t-id yakk, ilaq ad tili rqiqet akken i wen-nniɣ. Muqel. Voilà. Tili la pâte d tarqaqt. Ad teḥwiǧem tura akka ki sniwa, ad as-tessum papier cuisson, akka. La pâte-agi ad tt-id-bḍuɣ trois boudins. Akka. Voilà. Ad dehneɣ cwiya papier-agi. Ad ten-id-ssadleɣ yakk akka. Voilà. Bḍiɣ-ten kif kif. Voilà. Ceɛleɣ la cuisine ad teḥmu. Atan tura yewwa. Ad bḍuɣ, ad s-d-kkseɣ les bords-agi. Iwakken ad ṣeggmeɣ taḥebbuyt. Wiki, ad ten-id-ẓḍeɣ. Ad ten-id-ẓḍeɣ deg winnat. Voilà. Iwakken ad ten-ssefruriɣ sufella. Ur ilaq ara ad ẓḍen mliḥ mliḥ. Ilaq s leɛqel kan bac ur ttuɣalen ara am rekti. Neɣ ad d-iddem bnadem akka taqedduḥt, aǧu kan. Ad t-id-tessefruriḍ akkaki. Voilà. Pour le saupoudrer sufella. Voilà. Yewwa mliḥ cwiya waki. Voilà. Neḥwiǧ les bords-agi ad ten-nexdem akkaki. Tura daki la garniture, win i yesɛan la confiture d'abricot, neɣ n'importe quelle confiture, ad xedmeɣ akkaki sufella, ad ssefruriɣ mbeɛd sufella rekti-yaki. Lgaṭu-yaki ssefruriɣ. Neɣ nekkini atan d ccikula i sɛiɣ, aql-i ad tt-id-ssefsayeɣ, suqmeɣ ccukula, après ad saupoudriɣ waki. Ad d-ddmeɣ tura le chocolat-yaki, apinceau. Ad t-dehneɣ yakk akka. Xedmeɣ-d amezwaru-yaki, iwakken ad s-d-uqmeɣ akka. Bac qbel teqqar ccikula, ad yenṭeḍ deg-s waki. Voilà. Ad kemmleɣ wiyaḍ. Atan tura kfiɣ. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb. Il est économique. Ad d-yettak ddeqs i d-yettak. Voilà. Ata. Bnin mliḥ mliḥ. Partagit-t d twacult-nwen, les amis. Voilà, partagit même la chaîne-inu. Voilà, la vidéo. Serset-iyi les commentaires. Init-iyi-d seg wacu, anta tamurt i seg ad iyi-d-ttwalim. Ḥemmleɣ mliḥ ad ẓreɣ. Voilà, donc, voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. S tezmert imensi-nwen, ar tufat. Tanemmirt-nwen.